sāda local church information athishurda, athumwui vang ithumna ithumwui vang sāsā hi 17 local churches sāda, local churches sāda shi. Athumwui program hi rāngarumda, kala number of delegates, athumwui delegate hi shākha makuda shāk, 128 hina athumwui delegate sākha. Ina khayāshida, local hi yaokahoma. Ina khayāshida, yawui kathān hi saikora. Ina khayāshida, yan hi convener, delegate saikora, rekapta, naokahoma khonai ithum saikora, salam hāngda lei. Arui mayang program hi exhortation plus ili revival service la nana conduct sālo jihaida ili privilege khani program committee na ili share sāmi chipang ili share. Aja hi i pongda, aja hi program hi miss sākahai, miss sākahai leikahaina. Hanangli yaosai, iram ungda masāmana. Aja ashi church li, organization li, mayonda li, ayana pamda lei, ungserda lei. Chili former pastor sāda yaokahoma, kakāmilo, centenary blessing, iramnao saikorali seihā sākahai kha, kāmilāklo, seihā kasāmilo, jihaoda chi program chi hanang kahaoda i kakhuida hāngphung sāni, aja program miss sāhaira. Ya, akhawui program li i miss sāhaora. Iwui delegate mi makhuirāda, Nungbi Khullen Baptist Church wui delegate mi makhuirāda, mi makhuirāda lei. Delegate mi saikora, host church wui yaoki makhui, iwui ya kakāmi, mashilao, ishi akhama kathot yaolei, chiwui vang kachi kasā. Ishi awungawui akto, okathui country. Ili awunga, pastor, khongmila sai, Revival Mission de khala, hikathā crusade samphangluishitda sai, ithum kharing sai, khaikato, maleimara ko, chiwuivang iramnao delegate sāda khalei saikorali thāda, akhama unghaolo, nana ungchifa ko, leikashi delegate saikora, kachi kasā, masākapai. Ili, kala iwui delegate saikorali thāmilo, Nungbi, akhama mathot yaoke, chi yarui mashi. Aja crusade theme, Proholi mai, lagi ungse. Hosea chapter 6 verse 1, angayā, local pastor mathālākna, pāpeida hānga, aja pongda ishi sāngai, aja kasāsang miwuina aja theme sālaga, ithum saikora khanganā sākhala, chili ngaraicha. Chili ngaraicha. Relate sāmeikap Bible katong ina aruiya, ina khuishokmei. Amos chapter 3 verse 10. Amos chapter 3 verse 7. Shepshi Good News Translation li, God does nothing without revealing his plan to his prophet. Tangkhulwuili, Varivarana awui, ana sāki kaji awui plan katonga marānli mahāngpairala, Varivarana khikha masāmana. Ta. Varivarana sāki kaji program saikora rekapta talent singda khalei hi rāra, hi marānlo. Revival service atamli, ina revival na theme sālaga ina kashika atam khuikhangai Israelli katāmei, Judah shang chānjam. Israel, Judah shang khani hi katāmei na, yangkashi ning rālāka. Hānglo, Habakkuk chapter 1. Varena, marān Habakkukli, yangkashibingna, Judah shang tharāda, shang khanili, rai, rāshoki kaji tharan, Habakkuk hānglo, khamong makalo, maolo. Habakkukna hithāda hāngi. Nana kapangkhui kahai Israel mi haonaobing rāyangkhui kapā. Habakkuk chapter 1, ina pākhuilo. Number 2, Varena Nineveh peinung. Nineveh peinung. Zimiksho 400 zangleilei. Sākhayang sāshimān yangki kaji plan sākahai kupsang sālei. Varena rākatda, Jonah, Jonah. Yanglu, shānglu.